hangin phone set kik in ah pawlpite in ah nong piak uh lungdam mahmah, pawlpi upate, siapa kipan siate mimal tungah ka lungdam mahmah. Kei meigong pasal hong sihsan hih banga nong pahtawi uh lungdam mahmah ing. Nong piak uh sum lapgip 10, 20te Kawlgam a om cimawh zawngkhalte adingin na khak ding hi ing. Pawlpi mite kiang nong gensak in cih hong gen mah cih nong ka teci dih uh hi cei. Tu pen hong gen hi ngei le. Tua khit ciang tu laitak Burmese Conference Salom Local ah Nashville ah kinei in ah nopci mahmah hi. Tua ahih manin ah Salom Local zong a tun, Burmese Conference a tuntunna 1000 tawh huh dia kici pen 1000 zong ei Bethel Local pawl panin ah dollar 1000 kikhak hi. Pawi tunna peuh ah 1000 tawh a kipang ding cih 1000 kikhak hi. Mi pum bel tu tungin ah kihel zo kang in ah cih zong dencia tawpna lamah thungetna phawk ni. Tua khit tak ciangin ah UPCI lian ahih hangin ah tu laitak Sia Do Khamte inn sungah a tapa lianpi i nong nusia in ah, i UPC te pen i kham pan ci tam lo khol lo in ah citakin i tuntunna ah Thalmual khua panin ah Kawlpi ah, Kawlpi nai kei Tedim ah hun sau veipi tak. Tua khit tak ciang Kawlpi ah, tua khit ciang America gam ah UPC a dia mapang upa khat hi. Sia bel biakna lam sia hi kei a, sang sia lam sia pi ze ti ciang amah a khangto hi. Tua ahih manin ah ama inn sungah Myanmar Conference tawh hong kituak in ah local khat ahih lo hang ma lamah zong buai ding, Nashville sungah a kiuap ding le a kingai dingte vive ahih manin dencia tawpna lam zong thungetna phawk ni. Tua hi bangbang ahi zong ei zong i pawi vai ding zong den in ah upate ahi zong tampi tak zak in lungdam mahmah ngei. Bangpeuh bangpeuh ahi zong in ah i vekpi in ding kik dih ni e le, bangbang ahi zong in ah kitusak baih deuh hi hang in ah ding kik dih ni e. Tua teng thuzaksak kong gen nop man hi e. Tu kum a i calendar tunga i thubulphuh pawlpi thubulphuh ken hong sim ning in, thawm hong khawl ning in hong zui vo le maw. Tuni in ah Late nambat 18, tang 31. Hong zui vo le. Late nambat 18, tang 31. Topa lo ngal Pasian kua hiam? Pasian lo ngal suangpi kua hiam? Vekpi in tu kik ni ei le maw. Halleluiah, halleluiah. Midangte tawh i kibat lohna ahi zongin ah Topa Pasian khat bek. Den in ah i hun ukpa upapa nong sim in ah Israel mite kiangah Pasian in ah thupi na sa in, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pan i et tak ciangin ah, hih Thuhilhkikna pen a dan ama background hong gen phot ning ei. Thuhilhkikna pen Moses i at lak pana, bu nga lak panin ah a na nung penpen Thuhilhkikna hi in ah, Kanaan gam luah nai lo deuh luah dia kithawi, Kanaan gam luah dih cih tak ciang bawngnawi le khuaizu nuam mahmah dih hi. Zogam gatamtui zong kham lohna gam pan America gam a nuamna a om mah bangin ah, Thuhilhkikna pen amau at laitakin Pasian Moses sawl laitakin Kanaan gam luah nai lo in ah, luah dia kithawi, luah dia kigingsa lian, Kanaan gam na tun uh ciang note omzia dih ci-in ah, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 ah hih bangin na gen hi. Israel mite tungah Moses in na gen hi. Israel mite aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek ahi hi. Note Pasian, note na Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a note kong piak thute pen na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uh na tutna lam paina, lam na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh uh ciang tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uhah limin tuate na hen ding uh a, na mit le na mit uh kikalah pen talsuan bangin na hih ding uh hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi tung uhah tuate na gelh ding uh hi. Topa pen Pasian khat bek ahihna tuate na gelh dih uh hi. No khang bek a kimang lo dia, na ta pan ah generation to generation tuate tungah na hilh dih uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Israel mite Kanaan gam a lut dih tak ciangin ah Pasian in Moses hilh in ah, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4, i Zogam ah bel deih takin i inn maite ah suang hangin, aw, hihte pen UPC te ahi ve maw ci-in mi nong thei in ah, tuni lam bel kisuang nawn kei a, mun gamtat tawh kizui in tu sun in ah, tua tawh kizui in tu kum a i calendar tungah Topa longal Pasian kua hiam, Pasian longal suangpi kua hiam, suangpi khat bek i cih ngeu mah bangin tuni-in Israel mite tungah a khang a khang a kihilh ding na deih in ah, Israel te pen tu laitakin ah Israel tampi tak news ah hong thei ni a, siapa. Lai a kigelh ciang alphabet ekhaya kigelh tak ciangin Hebia ekhaya, Hebia alphabet a kigelh a, Israel lai cih bang om lo hi, Judah lai cih bang kigelh lo hi. A bul penpen a kikan tak ciang Abraham pan i Hebia hong piang a, tua Hebia pen Ur khua gam pan hong tai kha, Euphrates gun hong kan lian tak ciangin ah tua gun galkanpa ci-in ah Hebia a khiatna pen gun kanpa. Tua hi kei leh vakvaipa ci-in ah, a thusim lote in vakvaipa, mun le gam nei lo ven maw, a zi Sarah sih banga Hit mite gamah ngun sekel 400 tawh a zi khan dih lei ve. Tua pen a khang a khang ua, tua ta a khang a khang ua khan nei khawm in ah, tua in tua pan leitang hong nei pan bek, Hebia panin ah Israel a bul pen hi a. Tua khit tak ciangin ah Jacob panin ah Judah le Israel, tun thupha i piak tak ciangin ah Israel mite thupha pia ni cih tak ciang Israel pen a dawn penpen hi. Judah lai cih bang ki-at lo hi. Israel lai cih bang ki-at lo. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho hoih taka a kahte in a bul le te in ah Hebia lai a hong sin in ah, Hebia thu Greek, Greek panin ah ei kamciat pan a pai hi. Tu laitak panin Kawlgam a Judah ta nih at bang pen Greek panin ah direct a Kawl lai a kilet pen a kideih penpen ahi ve. Tua in ah Hebia pen a bul penpen in ah, Hebiate cih bang danin a bul penpen. Tua pen Hebia pen Abraham pan a kipan hi in ah, tua ciangah Judah pen Jacob ta pan a kipan in, tua ciang Israel pen Jacob panin ah a min kilaih in ah Israel piang hi in ah, tua manin Israel mite tungah na Topa Pasian uh Topa khat bek hi. Topa lo Pasian kua hiam, Pasian lo suangpi kua hiam a cih pen tuni in ah eite in i uppai theih tawntung ni thupi. Halleluiah. Pawi sungah zong bangbang ahi zongin ah a metlak sawm ding a, tui kiphum nai lote in tui kiphum sawm ding. Grammar tawh sin dih ni guai. Pathawn bung nang hiang ding oh. Dimcing nang hia lai hong ding oh. Mel hoih nuamsan hiang ding oh. Pai dih oh. Phuak tawm lo ding nang. Hello, hello. Kei nong sap uh ciangin nong sap bang lian uh ang sam dih nai ve uh. I maihte pen tuni nervous hi va kei, pawi ngak, pawi pen lop lua maw, tu bang dan in ah om kha in cin ah, pakam bang nang test sak dih oh le. Hoih kei le hong ci kei khai pa lawn mang ci bel kei ni a, hello, hello. Zel ni, halleluiah. Khai le hi la bong en dih vo le drama. Pa, Ta, Kha Siangtho tuni a kihilh cian nuam hi a ngei. Lai Siangtho zong om vetvet lo, ki-at vetvet lo. Ka tanu mel hoih Dimcing in ah, kei hong sap ciangin ah, nang bangci dan Dimcing hong sam na hia vo le? Pa. Pa ci-in hong sam hi. Hiah, Cin Muan Sangte unau hong pai le bel a pau setset hi, ka sianu en pupung ci ta in amah bel kisawl thei nai lo ciang. Dimcing in Pa ci-in hong sam hi. Hiah, man pa Thawn Bung na pia phei uh leh. Nong sap bang lian hong sam aw, Thawn Bung nang bang dan a hong sam? Pa Cin. Pa Cin tawm. Hi leh, wat nih tawh hong pai hi. Nuamsan mel hoih, nuamsan pia phei leuleu aw. Nuamsan nang bang dan a hong sam? Sia. Lua man, lua man, lua man, lua. Kei bangzah phak ka hia leh? Ta su ti daw phei a, pen a pa le. Kawlgam a khangte a ding ah student visa tawh. Pasian khat bek a cih pen bangzah hiam? God is how many person? Pasian i cih pen mipum bangzah hiam? God is one person. Tua ahih manin ah Pentecost ni tak ciang Pa a kici, Ta a ci, Kha Siangtho a kici pen khat bek ahihna hong kilak in ah, gimcik in Pa hong ci a, tua hi leh Honbung in Pa Cin hong ci a, nuamsan melhuai in Siapa hong ci a, kei bangzah pha kei a leh, kei thum pha kei a leh, ya ka pang en sin uh a leh keimah hi. Ka nung en leu ci zong keimah hi. Khat bek mah Israel mite kiangah Topa Pasian, Topa khat bek, a khang a khangin kihilh unla, na tate tung uah, na suan le na khak sung uah kihilh un, cih tuni-in ah i homework dih leh, tawntung a dih leh. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei pen ka min pen bang ei ta, Suan Go Cin ka pianpih min hi ei. ID pen tuam khat ci ni ei. Pa Cin in hong cih ciang kei bang kei ta, Suan Go Cin mah ka hi ve. Gimcik in Pa hong cih tak ciangin kei ka min bang ei ta, Suan Go Cin mah. Nuamsan in Pastor Pa hong cih tak ciang kei bang kei a maw leh, bangzah pha kei a leh, note vak kawikawi unla, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Ahi zong Kha Siangtho na ngah mateng tai het kei unla, Jerusalem ah na ngak un a cih tak ciangin ah, Kha Siangtho hong tun tak ciang Pa kici Jesu min tawh tui phum a Kha Siangtho ngah ahih manin Israel mite kiang a khang a khang un ah, lungdam ei le guai, na tu kik vo le, note na thakin thupha, gift a thakin Topa in hong tangsak ta hen aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian i cih pen bangzah hiam? Israel mite hih na guallel mahmah lua in ah, Laban kiang panin ah kum 20 Jacob in a zi le tute thalawh a pai tak ciangin ah, Laban in Pasian na nei lo in ah, ei Jehovah Pasian na bel lo in ah, pasian tampi tak na nei ahih ciangin, Laban kiang panin ah kum 20 bal bang a zi a tate le suan le khak tawh a tai tak ciangin, Laban in delh vangvang, delh vangvang, Jacob le a neihsate khempeuh delh ciang lamkal a pha. Bang dia nang delh na hiam ci-a Laban galkapte kiangah a makpa Jacob in ah a cih leh, bang hangin no ka innsung pasiante hong guksak na hi uam ci. Laban pen a taktaka Sarah i hong taikhakna in ah Hebia mi nam mah a kigen ahi. Mah Israel mite tangtawnga Abraham pa Terah na lengin pen milim a na bia pasian khat sa tamzaw na nei. Israel mite in tulai a tuk pahpah, tuk pahpah ahih ciangin kei sim loh pasian dang om lo hi, suangpi dang om lo hi. Tua ahih manin ah na tate khang dong uah talsuanin nei un ah, na ban uah khilh unla, a khang a khangin Pasian khat bek ahihna kihilh un ci. Halleluiah. Hisak le khut beng ni ei. Hisak zong hisak kei, a man thu hi ei. Halleluiah. A man thu hi. Israel mite kiang Pasian khat bek a khang a khangin na kihilh un ci. Tua in Pa i cih, Ta i cih, Kha i cih khawng thum om velval ding sak le nai peuhmah lo in, ama hun a hih laitak hong ding Dimcing in Pa hong ci a, Thawnbung in Pa Cin hong ci, Nuamsan in Pastor pa hong ci, Sia pa hong ci. Kei ka kilawhna ka hun zui a tuam ahi bek ve. Ka khangno lai in ah tangvalpa hong ci ve. Ngaknute in maw, dingdawl le a hong ngaite in ah, hun khatte in ah, hong ngai hunte in tangval melhoihpa, ka lamen tapa banga hong zong ci ve e. Hong mudahte in magilopa zong ci kha mai ven me. Misualpa zong ci kha zong om vai ven, a hiang kei khat bek kai ve. I Pasian zong bangbang ahi zong, Jehovah Nissi khat bek hi. Jehovah Jireh khat bek hi. Jehovah Shammah khat bek hi. Jehovah Tsidkenu khat bek hi. Jehovah Shalom khat bek hi. Jehovah Sabaoth khat bek hi. Ahi theihna le ama vangliatna tuamtuam ah kilawh hangin ah, i Pasian khat bek hi a, hong pai kik ding Jesu khat bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pentecost ni a hong tangko tak ciangin ah nungzuite khempeuh in Pasian min man penpen Jesu min tawh baptaina hong la hi. Halleluiah. I pawi sungin tun Jesu min tawh baptaina ngah nai lo, Kha Siangtho ngah nai lo ten a metlak sawm diang ei. Halleluiah. Tua mi Israel mite nuntakna Pasian hi pen a khang a khang a, na pa neihsa tua ta inn tha thum hong pia ing, tu na luahsuk in aw, tu ciangin ah zampi hong nawtsiat ing, dakbu hong nawtsiat ing, dollar teng khat hong nawtsiat ing, diamond hong nawtsiat ing, suitawi khat hong nawtsiat ing cihte na gen lo hi na. Pasian ahihna khat bek na tate tung uah na hilh suksuk un. Halleluiah. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai-ah den hong bek kik leng, Laban in ah bang hangin ah ka pasiante, ka innsung pasiante hong guksak nei uam, tua hanga hong delh hi. Jakob zong thuman veve inteh maw? Jakob zong thuman veve inteh. Ken deih zen no in, nang innsung pasian hong laksak lo hi. Nang a dia kum 20 sung ka thalawhna, na innsungah na ka sepna, zanin a votin hong tawpin, sunin a sa-in hong kapsukin, ka thaman zong sawm vei vilvel hong khem a, zi ka thalawhna hong khem a, tuute nong piak ding ka thaman tam veipi tak hong khem a, ka thaman sawm, nga tawh behlap lai ding ka cihna hi e. Ka thaman sawm vei val nong khem tak ciangin ah, hih innsung pan a taikhia ing, ken nang pasian zenzen gu lo hing a cih ciangin ah, i phawk kek ding thu khat. By the way, ska masat a kizom kei zongin ah, Jakob pen thuman nuam a deih taka amah pen guta het lo ah a om nuam kim lai pen bang hong pau hiam cih leh, tua mah na pasian a gu mi peuhmah hong check inla, kote lakah hong check inla, na pasian a omna a gunu a gupa that ta in, sih ding, nuntak ding kilawm lo si ta hen, ci-a thu hong khen ahi ve. Tunin i thulu tawh i tuak khol kei. I kampau hanga khat veivei zong, i tate gamtatna, i zite gamtatna i theih loh hanga zong, innsung pa belin i kampauna hanga zong, Paunak lian 18 ah i et tak ciang na kampauna hauhna hong, sihna hong piangsak a cih mah banga, a zi it mahmah kum 14 a thalawh pen, Rachel pen, Benjamin hong pian lian tak cianga sawt lo a, na hong suah lian, Benjamin ka suak khit phet a amah thakhat thu a Rachel pen, melhoihnu kum 14 a kithanawh nu pen hong nusia hi. Zogam lawki khua khatah a khua gen kei ning ei. A monaupa in duhgawh mahmah in a huana manta limci lua mahmah in ah, zingsang sialna kilo. Tua innteekpa pen a uhlana siam. Tua tak ciangah a mo a innkuan kidongdong i zingsang sial i manta lawh ngam loh i anpal pen kilo den vaw, mote tate aw kua nei ua a cih tak ciangah, a mo pen mo thak ahih ciangah ama naupa a duhgawh lam thei lo. A theih loh tak ciangah innkuan suak kei keng, kei keng ci gai tek tuai leh hih banga zingsang sial i anpal manta lo ci-in ah, a uhlan siampa tu manta nei panah cilphih ci ziau ni maw, cilphih in. Ahi zongah tate gamtatna le innsung gamtatna thei lo ahih cianga kuan thuak a hiam cih leh a mo in thuak. Jakob tua bang dana hih nang pasian, milim pasiante hong check inla kote lakah ken gu peuhmah lo, a gu peuhpeuh na muhna pangip ah, na muhna pangip a check bang cianga tu Rachel pen siam lua ci ven maw? Ama kiang check innte a tun tak cianga amah pen tu laitak na nasemnu, na silanu pen numei ngeina, numei ngeina nin nei ka hih man ding kha thei lo ing ci-in ah amah kalkawma a pasiante sel ahi ve. Tua sel tak cianga tua lua pen kikhuan luatin ah amah pen mu lo pak hi. Ahi zong thuman thutak a pasal in ah tua a gunu a gupa pen sih dia kilawm hi a cih tak ciangin ah Jakob kammal pana sihna le hinna piang kha hi ve sawt lo a. Cikzia thuai mahmah hi. Tua pen tuni thulu hi kei ahi zongin ah milim pen na thupisak mahmah hi. Laban na lengin innsung pasian, pasian khat sanga tamzaw pen na bia in ah, deihtaka a pasiante a kilaksak tak cianga ei a pen pasiante lo in Pasian khat bek ta su ti daw phaya, Jesu phaya, halleluiah. Halleluiah. Jesu i Pasian, Pasian khat bek hi a, Pa hun a, Pa hun a, Abraham-te hun lai-a Pa a awging tawh na ki-uh a, Pa na kilak a. Singlamteh tungah sih donga, Bethlehem a kipan singlamteh tungah sih donga Tapa a na kilak a. Pentecost ke a van pan a kahtoh leh hong pai kik ni donga Kha Siangtho a hong kilang i Pasian Jesu. Tu laitakah hong ompih Emmanuel i Pasian Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. tua thum banga a kilawh hangin amaute thumna hi lo-in ah, pum khat, khat bek na hih manin i Pasian hi. Israel mite aw, ngai un, eite Topa Pasian, Topa khat bek, a khang a khangin tua thu pen na kihilh un ci. Halleluiah. Tuni-in ah tua pawi, tua kha khawmpi eite lakah hong tung ding hi. Bangbang a i mite tawh i kilamdanna sanggamte aw, Pasian mite aw, i theih kul hi. Vantung gam tung nuam hi a, a man zaw le a nuam zaw le a thuman zaw a zuite hi hang. Tua ahih manin ah a hi lopi, Lai Siangtho sungah a om lopi a zangte lo a, Lai Siangtho ah a om taktak bangbang ahi zongin ah Pasian kilawhna tampi tak om mah ta se leh, nasepa tui a phum tak ciang nungzuite in Jesu min tawh tui a phumpa, Pasian khat bek a biate ahih manin, tua pen Moses in Israel mite Kanaan gam a lut ding ciangin ah, na nek ngei lo uh, na ngah ngei lo uh, na neih ngei lo uh hauhnate, anlimte, nopsaknate ngah ding na hih manun ah, tanglai pekah Jehovah Pasian, Pasian khat bek pen na mangngilh loh nading un ah, Israel mite aw, za un, eite Topa Pasian, Topa khat bek hi a, tua Topa khat bek pen na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh it inla, tua thu pen nang bekah khawl loin na tate khang dong a banban hilh in ci. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah hih pawi hun sungah tuni-in Jesu min tawh tui phum nai lote, Kha Siangtho ngah nai lote in a metlak sawm ding a, hih a man vantung lampi pen, Zion zotna lampi man pen tuni-in tawnsiam ding hi hang. I vekpi-in dingto ni leh. Tua bang ei, bang bang ahi zongin ah thungetna nei to lai ding hi hang. Bang hiam cih leh, i pawi a ding zong thunget tam lua cih om lo hi. Thungetna nei to ding hi hang. Nashville ah, Salom Local ah Myanmar Evangelism Conference om hi a, ei i mipum kihel zo lo a, ei hang i sumpite tam lo khat kihel hi. Hih zong Topa Pasian revival a pian nading leh a khua sunga i pawlpi UPC gimnam mah hi, inn sunga sihnate hangin bangmah haksatna om lo a, Topa Pasian Myanmar Evangelism Conference nuam taka kha ngah lote in kha ngah a, online pana ente pianthak lo a, Jesu pen ka Topa le ka Pasian. Nungzuite a thawhkik, Jesu a thawhkik laitakin Thomas tung na kilak masa lo ahih manin ah, a khut pawn, a pang pawnte ka muh kei leh ken Jesu pen thokik ding um thei keng cih ciang, Topa Jesu pen Thomas kiang kilah tak ciangin ah, aw Topa, ka Topa le ka Pasian ci-in ah a mai-ah na bia-in Jesu na pahtawi. Tua ahih manin ah Thomas kiang kilat mah bangin tuni-in Nashville a khawmpi sungah Topa Pasian kilang a, hih pawi-ah mai ni nga ni tak ciangin ah zin hong tung ding ahih manin, eite tungah a tel zo lote in telzawkna, telsiangna, cimna hong koih in thungetna nei khawm ding. Halleluiah. Praise and worship te hong pai dih vo leh, tuni zong sermon sa uh leh mai na, la khat sa khawm dih maw, bang bang ahi zongin ah la khat sa khawm leng ut ing.